ចាសសូមគោរពប្រិយមិត្តទាំងអស់ជាទីរាប់អានចាថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតនិយាយអំពីបញ្ហាការសើចំអកជាមួយនឹងការគំរាមកំហែងរបស់កុមារចានៅក្នុងសាលារៀនពីសំណាក់មិត្តភ័ក្តិឬមួយក៏ពីសំណាក់មនុស្សជុំវិញខ្លួនផ្សេងៗផងដែរ จะได้ทราบแต่เคยอัตบอดเคลย์มวยได้พองในขนมเฟซบุ๊กนึกจะได้เกณฑ์ยีปีกุมาเรย์มันเนี่ยได้เกย์ทุกการสอดจมอกบังอับในรูปเรียงทางกลายบกกอนทางกอดอับสะอาดทางกอดมีนขมิ้นอย่างเกราะมุกโดยการหนังมามุกโดยเซจิดามได้เชียนแต่ดอลอ้อยกุมาเรย์เนี่ยนั่งกอดมีนการเหมือนเป็นจัดจมพวกคนไอ้อย่างขลังกอดเหมือนไอ้ไปชมมุก ជាមួយនឹងមនុស្សជុំវិញខ្លួននៅពេលដែលគាត់ទៅខាងក្រៅទៅរៀនគាត់ពាក់អាម៉ាស់ជាប្រចាំជាដើមយើងក៏លេចមើលថាការនិយាយបង្អាប់ឬមួយក៏ការនិយាយសើចំអកហ្នឹងអ្នកខ្លះគាត់កាត់ចាត់ទុកថាជាការលេងសើចហាត់អីត្រូវប្រកាន់ចាក់ស្ដែងទៅការលេងសើចចាមេកហ្វាននេះបើយើងនិយាយវាខុសគ្នាពីការសើចំអកមេកហ្វានម្នាក់យើងធ្វើឲ្យសប្បាយយើងធ្វើឲ្យសប្បាយយើងធ្វើឲ្យអ្នកដែលយើងនិយាយជុំវិញខ្លួនយើងឬមួយអ្នកដែលនិយាយមួយ
สบายชัดอันนั้นเกิดแมนฮาทามิกฟันเต้เกิดฮาทากาจิกาซาจุมอ้อไอจังโซมัยบางใจได้จดเวียงกาซาจุมอ้อหรือมวยก็เกิดฮาทากาเลงสาวจากกาลิซอยดังใบบังกาจิปะยากาสบายจ้าสมัยตะกอนเนียงขย่มก็เถื่อบ้านมัดแพะเถื่อการซาจุ่มออกกวาดได้ตามจะชั่วโมงบอกกวาดจ้ากวาดชั่วโมงซอยสุดแพะเนียดเราไปเดซีจีไปซาอังเล่ S O Y จัง S O Y ซอยนั่งบ่ออังเล่บ่อจิกขมายมะปลายทางสันไหนใดจังมัดแพะบอกกวาดแตงแต่ซาจุ่มออกกวาดทาชั่วโมงซอยซอสจังซอยซอสนั่งบ่อจิกขมายมะทางตักเสียอิ่วจะสดงตามปฏิยังเหมือนไอ้บอกขมาบ้านนี่ยังเหมือนไอ้บอกบ้านนี่เปียถ้าซอยนั่งแม่นี่จีจีชั่วก็บรรใต้ขมเองเนี่ยสลายกอดดังไงกอดดังอ่ะท่าซอยนั่งสดายดีให้จังกอดจอบปีเปียสดายได้ตัวซอยซอกอดบางการจะจีการเล่นซาวเมคฟันจีมวยนั่งโกนนั่งขยงจังโกนขมเองกอดดังตีกอดดันเมียนใจตนามันละอ้อนขนงกาในยีตัวการมันแพ้บรรใต้ดิจีอัจฉริยะhai có vừa ao con đồ bạc nhóm đôi bên có mấy đợt tây tiện nó có áo sờ bài chất đây nó bây giờ mất phe ảnh dây chấm on chẳng chàng dây chấm on chẳng chẳng lại nó nhâm chẳng vậy phong đai tha chung cá ở dương cất tha anh chỉ ca lên sao chơi vì tay tua chơi còn bên tái vì ai che ở tịp bồ dạng thôn ngõ ba po từ đó phải là rộng đồ bạc nè đợt tây chàng trong nông nông ca thưa video đi phong đai khi nhóm mình chẳng vậy ta hưởng ca sao chấm on anh vậy vì ca cùng điểm cùng hai sinh phong đai chàngการกับเรียบกับห้างก็คนบอกยมกับทบกับตัวบ้านปีมัดรวมถนัดได้จ้าหายยมบ้านดอสไลอย่างไม่บังโอนกับบ้านฝึกการขมันสู้ยมทัตตายมดอสไลอย่างไม่เงเปได้คนบอกยมจูปัญหาแบบนี้จ้าจังจมล้าคือท่าเงเปได้คนบอกยมจูปัญหาเถอเกสาวจมอ้อเถอเกบุลีกับเรียบกับห้างจังยมตายจะแผลตะกอดท่าอันนั้นคือคนของฟอลปีนี้ดนตรียิ่งส่งกันติดท่าก็ว่าถ้าทบเถื่อบานเกบุลีหรือมวยกอดกลุ่มเดียวกับหายแล้วเขาต้องกอดอัพเป็นจัดมัดแผ่นนั้นไงกอดจองโดถนัดหนังจองโดสนาเรียนทานเจ็ดพองจ้ะแต่เป็นนักยิ่งแผ่นกอดท่าอ้นบัดโดถนัดให้ก็อ้นบัดโดสนาเรียนได้ปีผัวตัวเบย์จีอ้นโดสนาเรียนหรือมวยกอดโดถนัดเตยกับไหลนะก็อ้นเนื้อแต่ชูมันดูใบนั่งได้มนุษย์อักระมนุษย์อัดละอ้อคือมีเนื้อครุฑตีกันหลายต่างอ้อจังโอนอัดอัดเตอร์คอนโทรลครุฑกรองเนี่ยดัตเตย์บ้านเนี่ยเอาไว้เดี๋ยวโอนอัดครุฑกรองบ้านคือคลุนไอจังเอาไปเดี๋ยวเนี่ยดัตเตย์หนี้ยี่เปี่ยมันละอ้อจังก้นกลมขวอมจากก้นเนี่ยง่ายเป็นมนุษย์เนี่ยนั่งไปรู้มันเนี่ยนั่งคืออัดละอ้อบาสันชีมนุษย์ละอ้อคือเกี่ยอัดกับเรียมกับให้เนี่ยดัตเตย์เกี่ยอัดบูลีเนี่ยดัตเตย์เกี่ยอัดซอยจมอ้อเนี่ยดัตเตย์ยังไงจังยมตายแต่ประโยชน์ก้นยมแบบนั่งจังกันหลายนี่ยิ่งจังพญาจิตซาเตอร์น่ะจีบ้าคือปีจมหนักตีมุ้ยคือทรงบองปอนทั่วการอบรมโกนดอกบองปอนหรือมวยกับโกนดอกบองยืนออกคณีอายกอดเมียนกาโยจับเนตเตยหรือมวยก็ไปซาอังลีไฮทาเอ็มพาซีจังเอ็มพาซีนุ้ยจีพนายมวยในปัญญาพลอยร้อมดอกบองมนุยืนจ้าหรือมวยก็ไปไฮทาเอ็มโมชันนอลอินเทลเจนจังมนุยืนสำคัญนะตัวใบยืนเรียนปากกาในสละกำรัตนากระดอยตัวใบยืนมีนตรอบสัมบัติมีนเกตุยุคปงคู่อย่างนากระดอยบนใต้บนเส้นยืนสาวเนื้อปัญญาพลอยร้อมค
khóa nơi ca vô chân đẹp đất tấy cư dân của bạn cho nó không sống cung chùm nóng chùm nào nó không sống cung mà chà hai ở mũi bên tiết ca na con dường con miên tủng lọp nơi không ca che cất che hình dễ hình dễ che cất vô chân đẹp đất tấy mình sao chùm ọ đẹp đất tấy năng này mình cùng viêm cùng hai đẹp đất tấy cứ chập vào đam đi à sự cam mà phết tách tách nó không chi về phết bị chán ngay nó thì dương thở ọc rung côn dương chả ni vi cứ chưa từng lọt mùi giang và ò chả chấm nói tiếp pe nó cứ nhâm trang và đam nhà tha cứ ở bóng và ốn chui support côn dương thở dương chia ở nạp chia bá chia sẻ niềm miên côn biên nở vây mặt tây sập xa nở vây và thòm sập xa nó chỉ vây tụi nhá cứ dương thở ở xa sầm nét sầm ná mùi côn đến trong ban thọt thôi video vậy bị đào mau tha dương thở chấm nãy pe xua côn vậy chị chạy lên cho mùi con chả làm bê dương đăng ông bị tất chất bà con bị sạc cam mập hiệp này ca điên sốt bà con nên sẽ là riêng ta miên sạc cam mập hiệp ở vây ở đài lo đúng mùi mình lo hay nâng làm bê là con miên hiệp chưa chạy lời dương đài chắc nó bê để con chưa chạy lời dương miên hưởng ấy của con đẹp dương đài chả chẳng ở chùm đánh mùi tiết cứ tha dương thử lực tất chất con dương chỉ mùi nâng cao rung con dương ai con miên hiệp là hát nâng hiệp ở răng mòm chlai top chùm mùi nâng ca sao chùm ọ chlai top chùm mùi nâng ca cùng viêm cùng hai đồ băng đồ chung bình luôn chỉ bị xét cư mật luôn thân ạ chả nơi xả lá điên là dương ọt mà nơi cơ bài con dương ọt đăng tì chắc như thở phép quạt hát bảo sân bà con được tụ ba nơi ca cùng viêm cùng hai sao chùm ọ đưa mùi cục viện mình được ó tì mật luôn thân ạ đưa mùi cục viên là làm nét con tờ bạp nẹ cru để nơi bị chăm thân ạ câu nâng hay con thở đăng tha con so tầng ọc nhé nó thân ạ cư miên sức smart smart như tầng ọc hoàn viên là ná khăn chiên là ná thông chiên là ná tên chấm nẹ nó mình ai cùng riêng cùng hai đưa môi có ở thuộc bạp con bàn tiền hai miên cái của con thật hẹn mạng đài ní cứ chuyện đồng ngọc xài chà hai con mình ai kịch quay phim mà được gọi ba này bị bố nước nông bị phục lục ní cứ tay tầm biên mà đủ gọi nằm tay tầm biên mà đủ lò chân thụ bây chỉ con đô là riêng tụ bây chỉ con đâu thả riêng con nơi thì chụp đủ bạn nằm đài chả ní chiều với để nhóm ban trai to thật càng con nhóm hai mối bánh tiết trong tay tại ọp rung quạt tha cứ mẩn ao quạt miên ca rư a ở rư môi có viên đầm lấy nhẹ đặt tay nghe nhỉ chỉ bị xét cứ từ lưỡi khmer để khmer điên ọp cái rư môi có điên sao bị phù ca để khmer mình nhẹ rư môi con ở nam nhẹ khmer điên ọp cái rư môi điên sao mình mà này tha khmer chỉ khmer là o tê chẳng dương thở ọp rung con dương còn ao miên ca rư a sao chụp o lọ lời rư môi có mơ nghe nhẹ đại khmer điên ọp cái dương thở ban chạy đại thà điền bậc cái điền ọt bậc cái chưa muối nâng chỉ được ọt lọ rồi muối được không ai ọt lọ chàng chớ person bà khnhi điền ọt sơ bậc cái men mình tai khnhi chỉ không ai chỉ được lọ khát khom sẽ đáp kêu bằng điền nông thân nè chả thưa hôm vợ ao cục bê để kêu đã ao hai mình lô la mình thưa bà mật phe chỉ muối nâng ca khát khom răng prai điền sôi mình tai lập tập hoa khnhi mình sơ chỉ ban lọ anh nó có bị chạy thang quạt chỉ không ai lọ đài chả nếu chi ở vậy đại nhôm ở trong chai đồng lê chùm muối nâng trong ở ca đồng lập tên này chia ba thằng ọc hoặc đai tẹo tôn chùm muối nâng quanh nhà há ca sao chùm o cha khẩm điêm cùng hai đồng bún lý đi xông bong phổ ôn cùng cơ tha viên con tay chỉ ca lên sao chà vì phụ miên bong phổ ôn khác nó về đại nhôm quật ở nhôm thua ca phong dễ hưởng côn nhôm đại tự ban kê sao chùm o hưởng chùm bọc quản nó quan thay nhôm bọc can trở ẩn tăng bất nhôm ăn bọc can trở nè chà nhưng mà miên bọc can khăng ấy thằng o chạy sẽ đánh tới cứ nhôm ban từ lọp từ ca ấp rôm côn nhom vinh nhom ban miên từ bậc căn khăn khmer nhom tề chả tôi từ vĩnh từ nhom cơ thể năng vì chỉ riêng thoa mặt đá đại dương thở từ chùa bậc tiên nơi khôn ca ru nơi đầm bấy cái mọi khó khăn tôi xin là video thông báo mấy xong chơi subscribe rồi hãy cho lời rút bình đẳng